Tangte kechengsi neli pen nangliphan kardom pir portu iklo, kardom. Tangte pini neli asap video bonai pon chomlo. Neli kedamtang sitame lapuson video bonai pon friends, sumbe nanglitum la thumbnail along, video thumbnail along pen chini thaji. Neli kedamtang ta lason athak video bonai ponlo. Voiphit sam pini sitame neli hedi lapuson video bonai pon det friends dei. Lake ahokpet alam, lake non pini baji 1 lom apor. Laso apor lamsi laso incident abang pulo friends dei, labang keklang thulo. Mane kedamtang ason athak lo, chiklo 3 lo continue 3 months lo, lapuson continue ajat jat ason son klang klang friends dei. Lasi pini abang nanglitum aphan hedi limu hedi, limu si nangpaklang hedi friends abang. So limu hedi ilitum pulikpet nangbikok hentena limu kali friends dei. Jongsi nanglitum neli video kelang pensi nanglitum jongsi bisas det pu tahai mati dei, nanglitum si bisas det pute neliphan nanglitum comments along, comment box along vang iknoi, nangpachini iknoi, neli description along neli number nangpi ikpo, nanglitum jongsi bisas det nanglitum ladak nanghumri ikpo ahem dei friends atum. Lasi pini lapuson thot video neli bonai pon det alamthe abang lapuson je mane kedamtang ason thakthak si pini ta hedi, la neli hem nelitum apuri along det dei, along kaprek ke avi lapuson. Neli katu hem doni do, doni alongsi limu thesi dolilo non ta. Labangso limu hedi osomar atum thomane mane henten khelat henten si kebi angko kevar kangchor alimu lapuson kali friends atum lake. Labangso limu hedi mane bang nangkemontor lapuson alimu lake. Kedamtang ke dei limu nangle hedi. Limu lapuson nangle pu a video abang hedi pini si nangphan bonai pon. Tame kedamtang adhut alimu nangpale abang hedi limu det dei, dak thoithe doji, limu doji, lapuson si nangpalele friends atum dei. Kopi apor ne koson apor ne mite dei thang ili ta mane laso ahormu chechini dei. Alongvet apor sa mane rok dei. Alongvet apor sa me lapuson nangle rok po theklong hi. Hem along are tovar along lapuson hedi bata bata ke-ong solilo. Lason hedi friends atum dei, limu dopo, nane thoithe dopo, ahut pen ke thoithe along tame lason nok ahi pame pame dopo, ahut pen ke la limu along tame gojal sak pame pame po, pupo, gojal sak hini kethom gojal sak po, anpen te dak nok ang ason nangbidunji friends atum. Neli kedamtang ke dei danger mi danger mi sitame neli video bonai det lo. Tang non abang neli dei, non pen batai ni lapuson video bonai pon det po, nanglitum theklong po. Long kini ta si chakri damlo ma. Yo, kadokave ta lang tha dei, Karbi Anglong arat do-an atum ta hedi. La neli non nangpaklang ke lake limu mati. Ta labangso limu ke lapu ini le kebikok kali. Kedamtang sitame video nangliphan neli nangpaklang lason athak hedi. Thik lason athak mane chiklo 3 par continue lo lason ahormu kedo hedi friends atum. Nanglitum aphan nangpaklang bom ladak le idon hem lo dei. Non nelong dolang, neli nangpaklang bom thupo dak. Non nelong dolang friends, neli nangpaklangpo. Lake ladak ta la hem yo kalang yo. Friends atum dak limu. Limu lake pu ini kebikok limu kali friends dei. Non ke thang asin ta ave. Mane hedi aphrang nangkelo chengcheng nangpale chengcheng dei ladak hedi, gojal pini ason dak nangsek dundu lapen hala sindur hi nanghi dundu he. Ta koson nangle rok ne non ta dei hem ni doprong mane tovar anasim ni dolat hedi. Komantu apor kopi apor nangle nelitum chini thekthe. Si pardundun hedi. Don thom ladak non la doni abang muthe hedi. Neli te hem lo. Lake kadokave ta lang ha dei. Paklang. Dak idon lo. Ke ladak idon. Idon abang neli hem lo dak abang muthe dei non ma ke nangle thukthe lang. Lasi nongve nongle pen along kopi tong pini pu ne thang pu thekthe lang ne chinine lang friends atum. Kadokave ta hedi. La nangpachobai kali dei nanglitum jongsi neliphan bisas te la comment box along vangoi. Neli nanglitum aphan hedi. Nongle te dak nanghumri nangpaklangpo. Lasi friends atum dei, neli nanglitum aphan lapuson video bonai ponlo, labangso video ke lake ahokpet a video friends atum dei, nanglitum tame isi kedamtang tame paklang sitame non sitame dei, mane totally lamthe problem abang ke hem a problem sonsi non ke phubo ma koson son incident si non chetong pho ma abang neli te dei lapu-an ke nangthan dak neli pu dak video along ke. Nanglitum jongsi bisas te koson si hem nang kesuli bom ma, nelitum puri along koson si kesuli bom ma, koson si kepho bom ma labangso incident abang ke dei continue suli bom nelitum kepho atum abang ke sungkrung friends atum. Dei kalima kan kepho atum sam sungkrung lo. Lam mate neli ke hedi, kadokave korte ingjir atum hedi friends atum hedi isi pen ke neli ke mena dhorom aphan tame keche neglect ason dokok lo friends atum. Arnivang mane juparni mane nelitum ta ningkanvang ason athak. Sitame son chorkli chiphuju hem angtar rit angtar chesai bong krok bong ching pen kardom kadi tame klemver. Puvoiphit sitame di lapuson along thang mane kecherap nangkerap dun ave, lapuson ave mane thang protection ave friends atum la. Emena aphansi lam ki lam, lam phong an sisi chan ong ong lasonsi theklong rong friends atum. Ta neli labangso alam ningje pon nanglitum aphan lapuson lapuson pu aphan pu gele friends atum di, nanglitum nangli neng ori. Mane kepho det atum abangke neng angthin kematha abang asap u lapuson kematha do mati. Lasi friends atum di, nanglitum aphan labangso video neli pini bonda pon lo. Lasi di nanglitum aphan labangso video bonda pon apot neli ahin pen nanglitum aphan choningri lo. Neli chokche pachet pachet dokok tahai sitame nanglitum neliphan diya pon tha. Lasi nanglitum laso bisas ete neli description along neli number nangchipipo. Nanglitum labangso number nang contact noi, lake arong konat ma ya mate nanglitum vang-ik thunon. Kephovek hem nanglitum kopuson kopuson ma nanglitum hedi ekdom pura footage nanglitum theklongpo vang-ik. Lasi kardom kado hana de pini video bonda pon ano. Domi tha mi kado ita. Arni kaprek arni nelitum itong ibom na.